Dyna ni, y dau marchogion a mynd i paratoi ar rhyfel neu a bod yn cywir y twrnament a gafa heddiw. Heno, ar y llaw arall, mae gan ni twrnament yn y ganrif gwahanol heddiw. Achos yma, dwi'n gwisgo crys Cymru efo ffrau coch, achos heno, mae gan ni gêm rhwng Cymru yn erbyn Portwgal efo garif a criw o ddoriga coch yn erbyn y pre-madonna yn enw Ronaldo, ystod o hyn. Ond, yn y canoloesol, mae'r marchogion wedi bod i mewn ar cyffila a gwisgo armour a helmets efo clefydd i gwffio yn erbyn y gilydd. Ond tebyg iawn i'r jousting, mae hwn yn crucial, mae hwn yn derwys bwysig a pa rhan am mynd i ennill rhwng y dau. Ac of gwrs, mae gen ni semi-final heno rhwng Cymru yn erbyn Portwgal, pwy sy'n mynd i ennill rhwng y tîm y ffrau coch neu tîm y pre-madonnas sef Cristiano Ronaldo. I dweud y gwir am Cristiano Ronaldo, mae Cristiano Ronaldo yn tipyn rhyw o spoiled brat i dweud y gwir, achos mae o yn meddwl bod mae o yn mor bwysig cyn Dyw. Ond yna, dydy hwnna ddim yn wir, achos mae Cymru wedi dechrau bod yn y tîm gyrif iawn, achos teamwork yn mor bwysig na unrhyw unigolyn sef Ronaldo. Rwan ta, nes ymlaen, wylach di wedyn, hwyl am y tro. A Godspeed to the horses. Et là, Florent de Verdun n'a plus qu'une fente d'1,5 cm pour viser. Et c'est... Laissez aller, mes seigneurs. Ah, c'est monté. Rwan ta, amser i dweud tata i'r byd y canoloesol, i dweud helo i 2016. Dyma fi yn y Wild Geese, tafarn y Wild Geese, efo ffriga coch ar y boch, efo criw o fans Cymru, achos heno, da ni'n mynd i chwarae yn wych yn erbyn y Portwgal. Felly, gobeithio, da ni gyd yn mynd i ennill. Oce, dyma'r neges i'r Cymru, neu siarad o Cymraeg, neu siarad o Saesneg Cymraeg. Pobl Cymraeg sy'n siarad Saesneg. Oce, dwi'n mynd i roi galw i'r pobl i dweud come on Cymru. Oce, come on Wales! Come on Cymru! Yeah, come on Cymru. Yeah, dyma'r neges iddyn ni am Brwsel, cyndyddi ni, nid y chwarae yn erbyn Portwgal, a dyma'r neges i Cristiano Ronaldo a spoiled brat yn meddwl bod, edrych at y byd, dwi'n Dyw. Ond na, dydy hwnna ddim yn Dyw, ar ôl wedi cael hard time yn erbyn gwladyria, Hwngari a Gwlad Gwyl. Heno, ni fel Cymru yn mynd i ddangos gyrifder i roi gwers i Ronaldo pwy yw'r bos. Oce, wylach di wedyn nes ymlaen. Mae helwad benadaion glwbedd a chantorion, enwogion o fri. Ei gŵr o'r aferwydd, gladgarwydd dramad, dros yr ryddid gwrdd na sant, ei gwaith. Mae'n 13 munud rwan rhwng Cymru yn erbyn Portwgal. Dal dim,
Felly, mae'n dal yn dechrau bod yn da. Cymru a Portwgal yn dal I chwarae yn gath yn orbyn y gilydd. Sgolio mewn. Sbio at y Portwgiaid. Mae Cymru yn di. Portwgal yn glas glir. Taclo fo! Da iawn Cymru! Dach chi wedi taclo sboio brat fawr, Ronaldo. Come on, hanes I cico. Na chdi, da iawn. Simo. Rwan ta, dyma corner kick I Cymru yn orbyn Portwgal. Ashley Williams, boi da ydi hwnna. Iawn. Wild. Joe Ledley. Dach ymlaen, Joe Ledley. Mae pressure wedi adeilad o rwan. Dal dim. Os bydd Cymru mynd I sgorio gol! Run! Amddiffyn Cymru! Da iawn! Come on Wales! Come on Cymru! Come on Ashley! Dach ymlaen! Hanner amser, Cymru dim, Portwgal dim. Pechod. Portwgal 2, Cymru dim. Pechod, yndi. Dyna ni, dach ymlaen Cymru. Siwr o fod, mae hwn am y tro olaf. Bod da ni'n wedi bod ar y semi-finals, ond eto, da ni'n colli yn orbyn Portwgal efo twat fel Ronaldo. Come on, unwaith eto! Knock on, wel, mae mwy fel rygbi, achos mae pawb yn Cymru wedi cael ei ddefnyddio fel rygbi. Niwsans ydy. Fodus mae 2-0 I Portwgal yn orbyn Cymru. Felly, gan I weld, os bydd fe'n yn 3-0. Gobeithio dim. Fuck off Ronaldo, achos ti'n sboio brat. Paid o sgorio gol, ti'n sboio... diolch beth am hynna. Ond mae'n ychydig bach yn hwyr achos mae'n 2-0 I Portwgal yn barod yn erbyn Cymru. Dwi'n gwybod, da ni gyd ond teimlo frwstrwrffedig. Mae'n frwstrwrffedig yndi. Gareth Bale, bob tro wedi methu cael cyfle yn sgorio gol. Frwstrwrffedig yndi. Iawn. Dwi'n gwybod ba? Mae Portwgal wedi arwain 2 gol I 0 yn orbyn I fawr I Cymru achos mae dangos bod
Maen nhw'n trio dynistrio ein ysbryd ac ein gobaith I ennill. Ond gan I weld y gobaith 10 munud. Oh, Iesu mawr! Iesu mawr! Mae'n afiach yndi. Mae'n ofnadwy. Dach ymlaen Cymru! Dos I am diffyn! O, beth ffwc ti'n neud? Beth ffwc ti'n neud? Beth sydd? O na! O na! Afia! Corna wedi hwnna. Mae'r swnio bod yn mwy bar y dyrnod i'r pre-madonnas fel Cristiano Ronaldo, criw os boi o brats ydyn nhw. Iesu mawr. Beth sy'n digwydd ymlaen? Oh, swear. Come on, Will. Romania attacks. Shoots it forward. Come on, mate! Yes, well done, Anything in your power is not going to